Little Feet Childcare. Tatala i le aso ngafua a nga i le aso whareile mai le fitu i le tae au, a nga i le ono i le afiafi. Maua le avanoa o le pepe whato a whanau, a nga i le 5 tausanga e a onga ai. E lua se fulu i tūla, e a onga i le tamaititi 3 tausanga a nga i lunga, e a unoa ma se totongi. E mawhai o na piki lo walo i le tae au, matoe maumoli i le fale i le afiafi. Mauafua le lunch i aso uma. Talia wins quotes. Whasota i loa la walo i le Little Feet Childcare, Luas Fuluono, Yates Road, Mangere East. Telefoni o iwa, 255 55 luaono. O iwa, 255 55 luaono. Baby, lomaki! Hey, hey! Oh! When you shake up, I'll bring you Samoa. Lua, lua, boy, watch you, boy. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, Tusilima, Ivatolo. Radio Samoa.
au kilani, whamole wha o ngā tatau le suawai, ua whai tia munga nei lo le masani ai I masina o tea, ua malosi tele le alu le vai I le tātou a ai, whamole fe sosoni mai e alai le whai tia o lo wha ngā ina le vai I fafo ma le whale ta ele, whamole fe sosoni mai e alai le whai tia o lo wha ngā ina le vai I fafo ma le whale ta ele, o nei ngai o inga e lua o le a maua ai se ngatele, whawhitai mō lo lango mai, morisi whaamtalanga, tanga yane I le watercare.co.nz. Le Little Feet Childcare, te tala I le asonga fua a ngā I le aso whareile mai le fitu I le tae au, a ngā I le ono I le afiafi, maua le avanoa o le pepe whato a whanau, a ngā I le 5 tausanga e a onga ai. E lua se fulu I tūla, e a onga I le tamaititi 3 tausanga a ngā I lunga, e a ungoa ma se totongi. E mawhai o na piki lo walo I le tae au, matoi mo moli I le fale I le afiafi. Maua fua le lunch I aso uma. Talia wins quotes. Whafso ta I loa la walo I le Little Feet Childcare, Luas Fulu Ono, Yates Road, Mangere East. Telefoni o iwa, 255 55 2 o iwa, 255 55 2. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa. Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Se kia Radio Samoa. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia sa taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whaatalofa fo I lo tātou wa tunu o tātou whenua I le o ngā tonu o le nei wā yaso. Tala tau longo usi mai alau whaafonga. O ta I o vanga wha upu whai e tolu e au fia I le whaatua I le atua Samoa o tasi. Samoa o poto ma le pāti e pui a ia te tau o tangata. O lea ua moli mawina I aisu I whaatutu o le ala tau luina no fo I tu malo ia tai. E pe o le sunga la audi le ua tea polata I Valforsi Smith, o le fionga fia mena o mi mata afa, ma le sunga atu I la epa lupe sori aisa I lele maria le ngoi. O le palota tere o le tausanga I lua o lua tasi, e le I palota ina tofi o le I tu malo o le pā maloto fanga. Ai le whainga whiriwhiringa ia au kuso e toe sa iri ai, ni sui usu fono o le pā le mene, o le ua whaeroa lau tele sui tau vae to lua o le pāti wha upu whaing, o le whaatua I le atua Samoa o tasi, e au fia ai se tamai tai, o le a lui ina le no foa o loto whanga, le ana tūla I ai le fionga le sao whapito. O I la ua ia o le tamai tai le fionga a fui mapoao tali ilangi pefo ne semo, ma fiola I o sua lole. I le tu malo o le pāna tūla I ai le tofi le sunga atu I le epa lupe sori aisa I le maria le ngaoi, e to tasi le sui whaatua o le whaatua tua I le atua Samoa o tasi, o le a lui ina le no fo le tu malo, o le fionga le ia tupua, Ioane tupua. Ai le tu malo ngā ngai fo maunga tolu, le ana tula ia I le tofi whaipule, le taitai o le whaatua tua I le atua Samoa o tasi, le sunga la udi le ua tea polata I Valforsi Smith, o le atau wā ai le sui tamai tai, le fionga whaulu sau rosa la vea. O le asofitu le aso sfurulua I ulai, e whaulu ma le sitelai suafo sui whaatutu o le whainga palota. Ma o le airo ai le mai o lea tāpenanga, po ai sui whaatutu o le a wha mautu le vea masui tau wā, ina ua wha malia ina ai inga o le anga waa, whasino I le monu tanga, ma le ato ai o le tolu tau sanga o nofo I Samoa. O isi anga waa o le titau lea o na le lei ato o toa le soifua maloloina, mai le I wha maunia foi, se morianga tau solitu la fono I luma o le whamasinonga. I le aso tolu o iuni na toe maua ai I sa I ringa leo, pāngo tā na sosola ese ma le whalipui tānu malala, o lawi titi tua lima ma ani seko vai lei. O le aso rua le vai aso nei na tūtula I ai I la ua I le whaamsinonga whai tū malo, ma o la I o e ai morianga o le sosola ese ma le whalipui, I le aso luas fulu iwa o le masina na te nei o me. O le aso fo I lea no la ta lepe ai le loka o le whai totoa, o le potu po le sela numela ono, ma ta lepe ai ma le wha alo o le apotu. O la I o ina fo I lea ngā I o inga solitu la whano. O ani seko na moria ilo na ta lepe o le loka o le sela numela iwa,
Ai sa ia te ena ma toe wha ui i tua leo lea morianga. Wa wha mawina le wha msinonga, le lokai nei le pāsi mau ia pāngo tā, tanu mai le aso na toe mawai, ma wha fo i atu i le whale pui pui. Na wha fonga fo i le wha msinonga, i le wha ilo atu e lau i titi e wha pēr lua wā yaso, talu o na loka i la ua le pāsi mā, e le i wha tangaina o na tā e ele. Na whato a matala i ai le whale tā ele o le whale pui pui, i le wā yaso o mawae. O le aso whao au kuso le ato e o atua i le wha msinonga lau i titi ma aniseko, mo se wha ai unga i se wha salanga wha o popo, a o nofu salai i le whale pui pui, i nisi o morianga ua mai o na tangofia ma wha maunia e le wha msinonga. O leo wha mautu e leo alato morianga e sfuru iwa wha sanga le tamaitai o Lise Marie Schmidt, ina ua wala au le matau butau wha msinonga le nei le sorua le vā yaso le nei le wha msinonga wha i tu malo. O morianga o Lise mafua i le tusi na ia tu inatu, i le lo ia siria le malo, ma le tusi i le fionga i le ao le malo, o lo wha i lo aini tua inga i ni a fianga o le tamaitai pāle mia, i le maliu o le tamaitai polo fesa, o Caroline Sinavaiana Gabard, i le masina o meo le tausanga o mawai. O morianga e sfuru iwa leo leolo o au fiai ma le tua inga, i le tau mawhai o Lise e nā tia le whai o le ami o tonu, malona whaia leo ni wha amtalanga tau wha se e le moni. E le tu inatu se talia leo o moria i morianga, o no leo watu atu le awa noa i le lo ia leo lo tua ia, se i sila mai lo ilo morianga uma. O le aso valu o le masina fowa i ulai, e to e vala uai morianga nei i lumo o le wha amsinonga wha i tuma lo. O nofo sauni se tama ua matua le so i fua i se wha salanga i morianga, o lona umia leo se la o malosi e le stalaina wha le tu la fono, o lea a upenga, o se whana o le tu ainga o le sifuru ma le lua. O le isi o na morianga o lona sawa ina leo meola. O le tama o wharanai o apoli mauta, na moria e leo ina ua whaulu se tangi ilo na whaalalo, oni te ifau se lua se ainga o le nuu, e mafua ona o le whaamtalanga wharanai luma o le whaamsinonga, o te ifau ia na o sa whaia le mei tua o loa lana whanau mamate ai. O tau o le manga o le mta upule na ina tula iei le e ana te ifau, le ana whaatama ia le la o malosi, ma whaailoa i luma o le whaamsinonga ua maea, o na whaia se soala upulenga i tusai, o le ngai o inga na tula i mai. Ma o leo o whaatula ngai e le whaamsinonga le aso lua sfurulua, o le masina o se temo le tausanga nei, e tu ina atuai se tola ulaunga leo, ma o mai ai se whaai unga i se whaasalanga. Talai o le nei aso, seifua. Moi votu amo. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua le ai se manu e olo. O le upu e maua mai se unga lupe a le atunu i aso ana mua. E whapele tala e iai aso e o atu ai ali seu i o lanto tia seu. Ua matua le ai se pisa o, ma ua le toe langona se olo a se lupe. Ai ua na o le fi le mu, ma ua ta lingo li ngoa ai ma le vau. O upu nei e whao ngantele le atunu e whaamatalai se mafutanga a inga ia po ni o fio anga ua toa fi malie, ma ua le se vevesi. Ua na o le fi le mu ma le soifua fia o tangata. E whawhitai atu i le tantu a inga, o na talulava o na amata le tantu mafutanga. E mai tawina e le ai lama se manu ua olo. Ua na o le toa fi le mu o mea uma.
Ma o le whailonga le nao a inga loto ngatasi ma le pūlea le lei, whaaftei atu. Ia, pe whaapea foi pe a whao ngā I seitu whaale le lei. O whea ea o whai I ai le fia leo te tele ma le fia malolosi. E o antu I le whaamasinonga ua matua le ngangana lava. Ua nā o le sioa ma whaalolongo. E o foi le fesili antu o le whaamasino. Ai ua le ai se tali. Ua matua le ai lava ma se manu e olo. A wai le malama lama I le ngafa. Ua le ai se manu e olo. Manuia lau whaasaunga Samoa. Ia, ole nā ua mawhai o na whaafonga le tātou tenu seisile nā whaapoponga le tātou por kalame le nei a fiafi ma le amatanga le tātou por kalame. Ia, pe ona e whaafonga mai ei le tue whaasala lawino o tātou tala me Samoa. Sau nia mawhonga ne atu le Suya Radio Samoa lo ngalue me tautua mai le tātou tenu. Le tau whautanga vai e tipi utanga vai a wala mawhoi. Ia, le tau whaatasia o tātou tala. Mo le whaafonga mai le tātou tenu I le o ngā tōtonu le neva yaso. Ia, po le nei fo I a solulu. Ia, la tātou taupule I le ola malamano si mai le tua. Ia, e te tai atu iai lo tō sifua le ngata fo leo so mata wala. I le tau le valu le aso atai o la mwhai ono te mo seisio na whapoponga. O a tātou talana mai Samoa, whaatasi ma le tautua. A se usu ia asiava ato ni atu I pea. Ia, mo le tu whaatasi o le tātou por kalame. Ia, o le mau whaasamo moni awala fo I le tupulanga lalo vao le tātou tenu. Ia, pei ona no pia I to tonu atu nei o se talia Amerika. Ia mai la tau le au fai la unga. Io le au fai tō wha le tātou tenu. Nai vaenga I e tāua tele mō tātou. A mese lava foi le tupulanga tā la vau. Ia o I la tau fu o fia I le awa o ina ia o le tūmanga wha Samoa. Pei o nei ai le nei foi a tenu. Seisi ona whapoponga I le aso a taeo I la lofa milanga le leo le tua. Ia, whaatalofa mau wholofa atu le tātou por klabe a bese le tau tua le Radio Samoa sa furulima iwa tolu amo I le tātou tenu le nei a fiafia wana wafo I le tātou por klabe. Nā mai le, te au mga luenga o le nei aso. Mana ia, I o seki. Ia, talitonu la wafo I o fe au nā o le nei atunu. O lou wala usu le tai au I te whainga ruenga. Ia, I fo le tangata I le whale wa ia le toi ina ma le lo matua. Ia po na ia tātou tua a sina. Ia matulanga pi o nei iai ia le tausinga ma le vainga o I lātou. Ia ina ua whapenao na loa lolo lātou soifua. Ia ma ua ho'o le teimi e malo lolo I taia. Ia, o teimi lale ni ia tātou. E tausi ai I lātou e pei o na lātou tausi a te tātou. O tātou mawai nei manuia. Ia manati no mana neia. Ia mana fōringa au le lei. Ia mana ngaruenga mana neia. Ia malina tamai, malina to mai. Ia malina poto wa e iai, e mafua mai, ia ile ngaruenga le to ina, ma le lo matua, pe o ne iai tātou I yaso. Ua mawai, niwe, wale mea moni la vaia, e iei niso I tātou zafa penana tausia, e mātua na ia tātou mātua. Ioi, nana whananau mai ia, I tu atu loi oi, le to ina ma le lo matua e tausia, ia ai oi ngā lulue, ia alo le ngā fo ia ua e whai vai, ioi. Wo momori aku I orko inga malo maku e tausia. Ia ai arukanga kai e whaionga winga. E tupu a e la le tama ma le teine. E a vangalo na loto I longa grandma. Ia po longa grandpa. Ia whapela ua kau whale yango aku se ua kali po se ua whingi ia te oe. O le mafu angale na. Wa e whakale le kele. Iyo. Longa winga. O muang e mga o kia lue whaio vai. E ngalo ia te oe. E iai le tāua. O lo walo. Ia tamaitai po ro atali ia ilona tupu ia le foi lawa a vanga ia le loto le tamba po le teine I ilona nana po lona papa e mafu mai I le tausinga pe ona la faia ia le sima ia vaanga na wai end of the day e manui ai foi tatou ia matatou o malava pe ona iai a ona fanga solina tatou por kala musika ko e kala ka o le mele o I soro waka fiwa mi mingi le maruru. Amu ia o ngā wai masangi le kau maruru o le tau atinu. O le koi ngā kau maruru li e o iei kākou. Ia ngā le kama o le langi a lau walo wha amisi le paipa.
Io e puro ka ailo mai. Fatalo fatalo tala nei o le tau mo le so mo le aso a tai au po au kilani nei. Wingo le tau mo le so e au o le nei aso e iai nei timu to ulu mai ono mamafa mai timunga I le awa uli. E angi mai savili mai matu fa solo ina angi mali e mai sifo I le nei aso. Vevela fa mawina mo le so e luas fulua ti keri ma le malulu e se fulu fati keri. O le angoto ifo le lai le afia na nei I le ono minute te ai le tu lai ono. Mo le aso a tai au o le ale lei mai wingo le tau se ivanga na ai na iau e ufitia le langi I le taiao. E angi mai savili mai sifo fa solo inangi mai saute. Vevela fa mawina mo le aso a taiao e luas fulu tikeri ma le malu luas fulu tasi tikeri. O le aso a ele lai le toi luas fulu minute I le tu lai fitu, ma o le angoto ifo I le fa minute te ai le tu lai ono I le afia taiao. Lau tala nau le tau mo le so ma le aso a taiao. E ala na o le tala na o le tau mo tātou le nei foi wanga le fiafi ia fa pena foi le aso a tai au ma le tanto report o le tala le tau report ia mai le ofisa va I tau iau kilani fa nga solo ia ia fufuanga le nei foi wanga le fiafi ina ua tula mai le tanto te mile wati le ua se fulu wono minute ua te ai tu la fitu manatu ia ua tele ina manava le telo fe am ngaluenga sa nga pati ai le tanto o tinu upe o nei ai ia le nei foi ia solulu ia la tau matulanga pe o nei fe am ngaluenga malo le ngalue ma lo fo le fa ma lo si fe am ngaluenga pe ona masani e tatou ia ma le tau lunga o fe am ngaluenga o le nei fo ia so lulu ale wo ki kilo o le wo ka ko le so lu lima lo na winga ba o ma fo ia ngaluenga o le nei masin va le va fe lo masin le wo ye ngeki winga o mele ma lo le ngalu ma lo le o sa ile ma lulu ia le ngata fo ile ia ma ikinga lava lo ma lili ma lo wa ale lava ia a mai se le fainga tau na usu le tai au a usua ono lo tangtanga ai ia le ngata I siuto lua o siau whanau au na yo matua ia mangisi ka meki o sala lau solo ngisi mea the full one of me to tell it to live fit to radio Samoa Slima i tolo amo
zumba maila unefika Tibale mufaratina Vama nifia yopanga Move the city body Zumba, zumba is the hula Everybody are you ready? Dipping, jumping and clapping Shake it to my music Ita imaya utanga Luwe iluma tua autafa Luwe le luba ai o isulu Move the city body Zumba, zumba ita hula Everybody are you ready? Dipping, jumping and clapping Shake it to my music Lau tula mai le tātou taimi le wati le nei a fiafi luas fulu ma le whame lute ua te aile tula fitu. Whawhirai ma whatalo whale tātou porkalame nei a tātou wō ma pāanga. A Melia Mikaele whautele whatasi mai se uso ia Pesa Roberts. Alo whatuso. Whautele whatasi mai le ngata fo ilea tā Stiva. So i fumanuia tās le mafuta mai kempo i au se tā lia. Tiresa ene le ngata fo ilea valasi tuala sila so i fumanuia Rama Lemoa. Fatalo fatu le ngata fole o tesa fale to ese. Ya, ma se uso ya selu le mafuta mai o tahuhu alo fatu fatel fatu se mai uso. Alo fo le ngadu due fe am ngalwenga le fo ya solulu. Ona sa ilo loto ele o tutulu lo tafaleo. Singa ona tabala bala pele tasi oe ilo uloto. Le fai anima e per mai da leo soia lo vai vai tu salavata ua papa ese I ono sai mai ua o te iatu hani laupi ua lau mai I tau ngā apu na e malie o te sauai a e no foi ta maiti Matou tapua I mai I le malulu o loo mawhaawhiangai E te leilo a mai te nofo lava
Ona sa ilo loto ele o tutulu lo tapaleo. Singa ona tabala bala pele tasi oe ilo uloto. A ole vai anima e pea mai na leo soia lo vai vai. Tutu salavata ua papa ese I ono sa imai. Tele au upu, fai le fai na malanga. O lofua na leiloa, uailoa umalava I tangata. Wa onga lue atulava, wa fai maila I le mafutanga. E tuanga ne mauso ma le matuta ita I malanga. O atanga e te fai mai ai, o matuta alunga safai. Teine ta alo ole ta amilo sana no umanu malu ai. Na pute ai fa atasi lo uata male ta I malanga. Ai le o se ata o se mafutanga ua mafana. Ona sa ilo loto ele o tutulu lo tapaleo. Singa ona tabala bala pele tasi oe ilo uloto. A ole vai anima e pea mai na leo soia lo vai vai. Tutu salavata ua papa ese I ono sa imai. Esa o oe no leo no masina ole ui o lo maso visa. Ae a o italoa wafa au popole siva masina. Mafa a mautu ai loa lava I nei o mato ainga. Ae a luloa oe e sapo sapo ole masina. No foi le fale ma awa e te whaalo o lua tala. E tupu ai lo I taita le whaiane e talata. Ma ba ai le pipole na awa e te toe matamatai. E le se au ngai lo ta ai la vai vai. Ba ai lau la pala palena e tau whaalala mai. Ade tapu ai le afi e whaavelai o le toko pai. Ono sa ilo loto le ala ualu atu ma avatu sau aku. Ma e whaatali mai o te foi atu mawalo afu. Ono sa ilo loto ele o tutulu lo tapaleo. Singa ona tabala bala pele tasi oe ilo uloto. A ole vai anima e pea mai na leo soia lo vai vai. Tutu salavata ua papa ese I ono sa imai. Nai whawhiwhianga sui whiwhloi le nā mō tātou le ne whaiwanga le whiawhi. Mala e tautua le Radio Samoa se whururima iwa tolu a moi le nei a whiawhiolona solulu. Ia, ma tulanga pe o nei le tau walunga o whea mga nuenga alpa ia mal mamalu telo le tātua tinu. Ia, ili nei fo ia whiawhi malulu, manatu le nā wa e anga ilo maota ma lau lawa. Ia, ua e poloka fo ilunga o le awala iso se vaenga lo e anga iai. Ia, po o nā te tau mawhau whaupe ke alu ke whengaruenga pe le ilana o atu nunei. Ese umatei me tātou te ngarulu ai, e isi ala usu le tai au pō, ia e eifo isi o wha auli, ia mai mātou le wo mai le afiafi, e eifo ila isi a makar se fulu le pō,
ia ai manava i le ono le taeao e foi la nisi latou sa amata na leila masalo po se me o le fa po le lima ai manava la se teimo se fulu lona winga si vaenga nai manava se fulu ai tau nu po se me o le ono le taeao a taeao i o latu ai yo le vanga manga va ko o le fane le ka le fiku le kai ia ai o ngal malulu yo ya ma va ia se singi ke ua fa le tonu ngai fo o le ai fia ngai ka ko matulanga o le tau malulu pe o nei ele nei atunu sina leo malor sui fo mruia fa telefata simai ya le ngata fo ilea le musua fo a Tennessee le mafuta mo le tanto por clamel to fine ya Rachel ya alovantu ses mo lum safa mal fanau yo fa telefata simai ele tanto por clamel ya le ngata fo ilea ona ia tanto musika mo le manava ngalwenga ya ale tanto tinu ile nei fo ya fiafin le wotu tilo tu tel tebo fa mnianga le sfana mla soifo fa pe iso so fa na u fa mruia ia ona e vala mele ia tau ia pe ama ene tatu fa dinga fa business nei Afia maua sosa Omega ka ia na lowi moa Omega ka Sabale tau mo fie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka O mana o mie oe po se sialo a inga se fisosoani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au po pe o le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iaila na laisene, ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken, i mata au po tau fe malanga inga. E au fia ai mata au puna o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane le matou Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, i le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Tula ma tatu taimi le wote ala titi la folfitu o le so le aso soifu se usu ya vai ma le malo yopu. Alo fatu so fa taile fa tasimali tatu por klame ia fa manuia tu fo ia le tu le atuanga lo aso soifu ile so ya manatu na ua ave o se fale ainga piko silinga kaunga ka i totonu au kilani nei ia fa manuia ilo aso soifua talo ina tua te mo ni si aso se tele badisi te usanga se tele ia awale mafutanga male ainga ia miso to lua male fanau pamuni foi le tua ile fa tasi fo inisio por kalame ia pionele tanto le tionei manisi vaenga ia piona e au ona ma to tua i mole community ale tanto tu manuia tele le aso soifua se uso ia vai male malo yopu ia piona yele nei fuvanga ole a fiafi. Ia la lei fanga solo pena i tato musika se fifloi mo mana vonga luenga ole nei fo ia fiafi sida le ole mafuta mai malo se fumruia ia le ngata fo dia la ramba le moa tasteva malo alo fatu fa tenu fantastic mai ngata fo ile se uso ia Robert ia le mafuta mai le tato por kalame se uso ia pesa mo ia tele nei ia fiafi.
lima i watolu a mo. Radio Samoa. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se au nanga family loto mai le kampania le City Car fua tu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tau fa le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima afa tala. Fe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe a manamia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car done and said. Wa ye nei la lao le Bluebird Lumber and Hardware I Mangile. A wa whātau molo ainga I Samoa. E mawhaiona whai umai oka o loa whauwhale. Pusa aisa o ngā umu TV moenga. Se tino forma le tele o loa ese. O whātau umai mawhaiona te tongi le tātou ofisa I Mangile. Ai piki I whale o loa o le Bluebird I a pia vai tele po sa le longa. Walau loa le o lua tasi 5 tolu whawha. O lua tasi 5 tolu whawha. Pe I meli le info at tlmarketing.co.nz Moni si Talanga. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Le wata lus frubiruto na tale o le tula e valu na ia tātou whaasilanga whala o tele le utanu mai la proklame le nia fiafia o le taina le valu. Ia, o na whanga solo fodo ni ia tātou fufanga meise ni ia tātou proklame o whapena na munmun mai. Ia, pi o na masani e fiafia solulu vai aso teitasi. Na ia tātou whaasilanga le nia fiafia o le tusi o le vau filfili. Ia, male songa. Awane ngalo saulo mingo le tusi o le songa. Whatasi e male lolo mingo le vau filfili. E maua I wharupenga o Samoa I sifo tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa o ala ngā upu le matafa yoi al matai le whainga o le whaalave e peo le whapoiponga ma liu o le o singa o ainga whesila whainga o paolo si I whaaloalo whalanginga o le kalesia ma le tele o ngangana whaaloalo fitus fulu tālalo na tauna le ofisa lava le Radio Samoa I le tolu pātolu ono Hopewell Avenue manukau e te mawai le tātou tusi le nā mo nisi whamatalanga Mala au le lua no lua ta silima I vatolu lua no lua ta silima I vatolu pe tanga iane I le Shopper Radio Samoa .co.nz te whai mai esa oka ia moa tātou tusi pei ona e whaafonga mai iai. Whaasilsilanga mo I lato uma e tupunga mai ia tala taina nofo maui mai tua tuinga mala tala taina. O le awhaia le tātou tala noanga mua I le aso ngafua aso tolu sifula yuni I le itu le tasi le awauli. O le tuatusi o le church a le manai kefe I le tolu pa lima po le tolu anga I le lima te anta 2 row West Auckland. Mātou te vala awantu I le ava ma le whaaloalo I le paia ma le mamalu. Io o tutu anga whaalupe a fio mai matala mai a ao. Mose whaafesili whaafso tai Ia le tātou telefoni ni usila nei o le o lua fitu, wha lua o, tasilima lua ono. O lua fitu, wha lua o, tasilima lua ono po le telefoni au se talia, o le o whātolu, lua maruiva, iwa lua iwa fitu. O whātolu, lua maruiva, iwa lua iwa fitu. Sei nie tala taina, valusia tala taina, le ala I sala noa Williams a Palmer, tu inga mala va lotu tala taina I fopo ono sa I pama o lo sai nia le tātou whaasila silanga le nā I le nei fo I awhiawhi. Leise tātou whaasila silanga a inga sā lua whau. E mua ono mātou whaatolo wantu I lau whaafofonga anga Samoa a maise upa ia mau mamalu. Whaale malo, mamalu whaale atinuu, mau mamalu whaale tala le lei. E le ngafa tauli maine so mātou whaamatalanga a wā ua tu maupea mai le amatanga e o lava I le ngā taanga. Tulau na lava. I le awa tele ma le whaaloalo e whaamanatu atuai. A inga sā lua whau le pito nuu o tā fito I mangiangi a mai se paolo mangafa. E malu aisio mātou ainga. La tātou maftanga e pei ona masani ai le aso luas furumanawalu. Masile ono lu olu lima. E li tu le lua I le maota a fionga I le teitei fono. Se fulu ma le wha pe salo plaisi o Tara. Wha mole mana tua mai lau la fonga pei o na masani ai. Ma sau plaiti mo le tātou I puti. Mo le na fiafi.
whaafeso tai mai le tātou telefoni o le o lua tasi o valu o no tasi fitu valu o lua tasi o valu o no tasi fitu valu mo nisi whaamtalanga sei nia le te fono ma le laulau a fono whaafetai. Mafutanga alo matama whanau o mautupua i whale alupo. I le awa ma le whaaloalo e toe whaamanatu atuai le paia ma le mamalu o alo matama whanau o mautupua i whale alupo. O le ato e whaia le tātou fono i le aso tuana i nei. Aso lua se furu ma le valu e uni, lua o lua lima li tula se furu ma le lua i le nofuanga masani. Numela lua se fuluanga i le lua se furu ma le lua, West Warhol, West Coast Glen Eden. O le tatalo ma le anganga mawalalo, ia tala a ao mai tātou mafuta i le naso i le alofa o le tua. Mana tua mai lau la fonga, a wā le wha moe pei ona a tōwhaina. O se whesoaswane a wā le whauseina, o le malu fau le kale sia wha potpotonga Kerusiano i Samoa. E whaka sai vao tupua i whale alupo. Sei nia le nei wha sile silanga le wha tama. Pasta la mostele pupe mai, ma le ofisa. A iei nisi whamatalanga e thia maramalama i ai whamalamole. Whaafsota e mai le whelau tusi le o tasi, o luono, iwa luono. O tasi, o luono, iwa luono, whaafetai i le awa ma le whaaloalo. Leise tātou whaasisilanga le utanu mai e tau le fwoi vanga le fiafi. Mafutanga so whaatasi whaife au Samoa po le MSFS. I le awa ma le whaaloalo tele, lava e wala au atuai lo o taupa ia, maualunga. I le mamalu le mafutanga so whaatasi whaife au Samoa, ia po le MSFS i au kilani. Tali tonu le nganga o lo maualunga le lofo le atua soifua i lo o tau soifua, ma fale tua whape kale sia te tasi. Wha mano le unusai, mano le tautua i le tua, malana tala le lei. Ai ua wana au watu, e afi fio mai, susu mai mo la tātou whonu tanga masani. Whaia le i le aso tofi lua se fulu maleono iuni, lua o lua lima, o le tuatusi o le fale o Samoi mangele, i le afol se fulu i le taiao. Whaia ma le whaanoano tele lava, Sainia e pātele, Michael Alepia Elderman, o le teite i fono, ia, o le mafutanga Samoa, whaithi au Samoa, ia, male laulau, mafutanga so whaatasi, whaithi au Samoa, male laulau, o loo sainia le tātou whaasile silanga lena, i le nei fuivanga le fiafi, male tutua, ia, pei ona iai. Na o le paula, na o le tātou whaasile silanga leo tenu mai e tau le nei a fiafi, male tutua, a le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo, ia pei ona iai le tātou tutua, i le nei fuivanga le fiafi. Nisi vanga e te fia malamlama tili ai, awani ngalo ia te oe wala au mai le lua na lua, tasi lima iwa tolu, lua na lua, tasi lima iwa tolu, te mawarele i le tātou au whingaruenga, ia ma e tala noa i le tulanga i mea tau whaasile silanga. O ai e fia whaimingiru kusi. Lea, o le apesia kukanga ka sa mau le kusi. Jau soe atasi sau foi, ma le laina muli muli o lana tusi, o le I love you.
Tanga whaasenga lau mawhawha. Sili ai, o whai ka, na ku oe ke alu loa. Wha maua lunga, wha vingi kanga wofu ma whai se ka whanga. Ma ka maka kua whakasi, whaakali ai le whawawa. Ai pangale, salu vale lau ka mua au po. Au ke kongu. Pule lava oe i lolo. Ai saulia i ngā ana. Au e ke anu a mau. Ma e manga kua a whiga si o ngā mau. Losa o lo tōngana, ua umata. Whawhiwhianga mai se uso, ia tasi sau fo'i ma le pesele na o le laina muli muli. Ia na whaai ui ei lau tusi, ioi. Ia o mawai aku ia vai keimio tasi sau fo'i, ia manga loma kua ia mameanga o le au whai kukusi. Ke roa kasi lea whai ke kukusi sa ola i la so le lilo tasi sau fo'i. Ioi. Ia o le kasi fo'i lea whai la fonga sa tele. Sa ye la aso ya le la wasa bo koe manga kuanga mea nga fai aso ye mo le fai kukusi ya le la so lo fatu na pesele o le laina muli muli o na tusi e o me ale so o ke lo ilo ele ka ua mai fu e tasi e tau po le ale le nga muli muli nga faa uma ye ila nga kusi me vai e maka ukia le la wa uma ku me ka kusi ya ese mau aisis ia nga ole au si pai nga laki e lava i keimi le ia se o mangu o sa vea ia alua koe mawhai lau kusi ia ole malu se mo stiti lau wali i umanga nga mau le mele lau whai kukusi le lau kako i e lau karu fau lewa i e tātou le teimili nei o kamar sa veu ia ngā awa kou sila fia o le sasi au lea ia le lea mai lunga whamangu ianga i lunga le vangi mogimo Sinkama i mea lea ia sau lunga le vangi mogimo malwa ke o ngā viinga ia e mafua mai le sawa tele ia o le te tongo si lewa i kako le kemiri ngai ia o le technology lewa i kako le kemiri ngai wa sawa sau whaia ia se usu ia le vaupolo yo ele unga po ele maualanga fai kusi aso ia ya lawa sawa ingi ia mo ia e faanga ke fongi la ia ai e kasi sim card ai fa ke fongi va dalo fatu se uso ya weta susta alo fatu so tele fata si mai le va ngale fiafi man we fo ile ne fiafi man we fo ngalo ne va yaso prada tele fata si mai ya tulanga na pe o le tanto musika ma le tanto fafifiang ai na pa ngang wala au mai fia fa fonga le pese sela to fi anga sa to le pai ya si sa unga sa to le pai
E ale na, o nai whaafifianga le na mai sia mato a fioanga o sato le pai ia pei o na moli mana o mai nisi o na ia tātou paanga i le nei fui vanga le a fiafio o tala whiaunga lava foi ma na ia ua foi le whaafonga tā puai a nai tamba manai tina mātutua ia pei o na maua mai le tātou porkalame i le nei fui vanga le a fiafi le malulu. Ia o le tūlanga pi o nei ai le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mona o nei pese pisenga la foi mo nei tamama nei tina. Ia a o le i taina i o le kia ni tūlai vanu afa le tūlai vanu fatasi mele sunga le whawhenga inga pasta ta vita le vuka mo le whawawino le tātou porkalame o le taimi o le filifilinga. Tātou se atu i whawhiwhianga mai le siamatu nuu o Salilua.
Whawhiwhianga mai se mato whianga o Salailua, ia I whale alili. Pe ona yeli tanto Port Kalambe le nao nei pespesenga foi mo nei tamama nei tina mātutua. Ila nei foi vanga o le awhiawhi. Male tautua le Radio Samoa se furulima I watolu amo. Ina ua fitu minute le ua te aili tu le vanu. Ia male tanto Port Kalambe whanga solo. Ia o le so, ia pe ona ia le tanto Port Kalambe manatua. Ia o lo soifua mano loina o lo iou lava a au pitai. Ia o lo whengai le sunga ile li fo mai tauta I saia tawalapini. Ia manisi o whainga malolonga pe o na ia nei malolonga le ni tau sanga I li tau malolu. Taimi toe taliu mai. Ia le sunga le fo mai o na toe wha waulia o le tanto Port Kalambe le na ia o lo soifua maloloina o lo o iou lava a au. Na ia le tanto Port Kalambe so mai le tau le iwa pitai o manatu o le ase e mai luma le awharvalu. Whai fo si malolu le ni vanga o le afiafi. Ina ia mo se taimi mave wha mai ele tanto Port Kalambe whai se malolonga lana au auna. Ia po le sunga le li wha whiangainga le nei fo ia fiafi. Valu minu tau teli tu lewa. Ua whai ma ave whe au. Ua sengi ai fo ila ngona o le tino ma le ma whau whau.
O se fai titi fo I o le langi se I leo mai sona langona o se ave o le sami se fuli na mai timuna e o tamo Pasa I leolanga ai emole wila mai loa tu ai o foina ua pati pa amiu tu ai nei Ua fue si sina le tai o whangaloa. Si whanga mātango whio la whai pese le oski. Ia manisi nau whātunga mō tātou le nei whai vanga le awhiawhi.
Ia pe o na i tātou whaafianga su whiwhiloi male tautua le Radio Samoa se furu lima i vatolu a moa walofa tuebo i lātou ia o loo whianga i mga ruenga o i lātou o maua fo i sina teimi e malo lo le iai i monta malawa ia ina ua mai afti le te lo whia mga ruenga sa whianga i mai lātou le nei aso malo le ngā lulua ina was furu wha minute wa te ale i tū la evalu Weta Tuesday lunga le tātou YouTube channel se usa le mapolo yelu ngata fo le fatalo fantu sina leo lave na nai se usa lo fantu lave Pavtele fata si mai le nei fu vanga la fiafi Amelia Mikaele vana situala sila Ramalemoa Uia tele marolonga mata faunga o le nei fu po
Nai whawhiwhianga sufi floi mo tātou le nei fuwanga le fiafi ia le ngatai nei pespesenga mai le sunga ia asuao Felice Mikaele ia whapena foi le au whai pesa le penino tia whau ia ma nisi o whawhiwhianga peoni ili tātou porklame ile nei fuwanga le fiafi le wo ua wa tino atu ia ua toi 5 minuta na awhadeo le tu la e varu manatu ia la tātou Saudi ma tātou tapena tātou te whaalongolongo le wha tasi mai o lana au na ili whawhengainga pasta tā vita le vuka wawa lua manasunga ili whawhengainga pasta ropati utumapu ia ua le mpwiona pa au mali tātou porklame ia le la tau awaina le sunga ia pasta tā vita ma le tātou porklame o le taimi o le filifilinga o le melea usi mai lau whafonga si whapaponga o le tātou porklame o le taimi o le filifilinga ili na ia fiafi. Unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. In the valley of decision, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa. Si atu lele atu nu Yesu yatu muilo mamalu Olo finangalo ya o mayuma Ile mala mala maolo alofa Ile
Tanga fia upo le nei vi inga whaftai le tua i oe Samoa toi whamanatu tu lawa I lo fina ngalo ia malo fo I lo toi nei fiafi o le tatou awala le I le langi o Yesu o le tatou awala le o na pauale o le tatou awala I le langi o Yesu al mana I o le nei fiafi Samoa ia vi ia le tua nei fo I vaenga le fiafi toi mau le nei fo I lao le lei ia ua fai hon tātou toi mafuta le nei fiafi mo le toi whauino le nei polo kalame o le taimi o le whilwhilinga whatanga mai sau taimi nei fiafi Samoa fai se tātou te talo ia o na whaanga solo a fo I leo le tātou polo kalame I le nei fo ia fiafi e vi ia I le alii mātou te whaaftai a lava lau fiono mātou tua ngona lava I o mātou loto ole ori fai a e le atua le tausinga ma le anga le leia lau fio mātou whafo I atu le vi inga I ate oe le atua leanga le o so mātou poto e le o so mātou malosi ua mafuaiona mātou tini taunu umaila mātou savalinga mala mātou folaunga I le nei e fiafi pe ana le se noa lawa fiona I ate I mātou e se manua whano I mātou o le malama ua tuana I atu le rio le fu mātou lia ua mātou tini taunu umai le pauliudi o le pongisa o le fea ngai o le atunu fe au mga ruenga I whaiwa lo whiri mai tofi matiute mai se o whanau ia wa onga maso se mea sa iai lea tunu I le nei aso lea tua mātou te whaaftai whaatasi atu I le nei a fiafi bea whai o tutusa ma leanga le leo lau whiona nei po lea tua o mātou whelo iai lunga o le ea masio mātou atunu lea tua mātou whaaftai atu ia te oe awa alo mo pelo mātou malosi mātou whaaftai atu ino mātou ola turu I mai ate oe mai se o lau wha malo longa e ala yo fa lava ke riso manu malo de sa taulo mai de nava yaso ia se ia tini taunu mai fo I nei fo I vaenga o le afifi ma tau te vi ia ai la o fiolo ma tau tua ona o le alofa ma le anga le leifa ma oni o lau fio ma lau le tu una fo ina o si o mātou atunu I nai tua asina sina o le atunu I tama mātutua matina mātutua ia o le lo le atunu se ia o la vai sewa o pito I titi whaatasi maua o nei le tala le lei I le nei po le atua mātou te vi ia o elo mātou tua whaafetai mea uma whaafetai lau foai le atua mai se o lau tau singa ia I mātou le tino ai mai se le nganga lo mātou tua le nei fiafi wala watua nganga pa ia wha mole mātou te manau mia le mana o lo nganga pa ia mātou te le mawhaia o ke le mawhaia le nei polo kalame wha tanga ina le liela o una tau tala e ala I le whetalai mai o lo nganga wha o ngā ina le mea whainga luenga whetalai o ia nganga pa ia I le taimi a langa I lo whina ngalo malau wha unga ua ngau sia I le amol polonga ta lolo mātou tua I lau whaunga I le atunu I le nei e fiafi whaalongolongo mai so se vaenga le atua o whea lava o whaalongolongo mai ai le I le porokalame I le nei po I maota malawa ta avale matatono fale whainga luenga ia maso se vaenga o whaalongolongo ma maua mai le porokalame I le nei po lau tatalo le ia o atu ia I le mana o lau opu I le nei po anga le lei oe le ia le amatanga le porokalame le nei fiafi se ia o lava ilona whaewina fo ia atu ia te oe lovi inga Yesu ona o lau suafa ia o mātou ole ma wala au tuai amene amene ia Samoa ia ele mawhaia lava ona whaititia le vi inga male whaafitai ma le whaamanui le atua I lana tau singa ma lana pui lau tau soifua ia mai le nā fo I vai aso se ia tini tau nu mai fo I nei fiaf ia msala wa sile sile mai wale no fo ia no fo le sunga ia lo pati ia ona ia fo nisi o tō ngia I fia au fo I manga luenga ia manatu matali tono le alea whaina le lo fina ngalo nei po ia alea o sa wali mai ia kako kalkalango ia nei fiafi ia evi ia ai le atua ia maua se vi inga o le atua le me piko sili le ana tāua Samoa le nei fiafi ia o te fia fo ila to fa ta lofa
ia matoi o folo fatu ne nei fo i vaenga o le afiafi, le fo o tātou toi mafuta, ia au te fia whatalo fatu i nei tua asina sina, nei mātua mātutua, le lātou fo i avangatau, ia meso o la lātou fo i tāpua inga, ia o alo ta mawhanau i fi au mga aluenga i tofi mtiute o le atunu, ia le ngata fo i leo tupu mai e o le atunu, ne au faiuta, ia ma le au fai to fa se i o la vaise ua pito i titi, ia malo le soi fomoni, ia malo fo le tau atai, fa pitoa se fa talo fa unga fa le fiafi sunga ia wauna le tua, mautou fa le tua i to i ina o pūlenga te itasi, ia e mai se fo i o le matanga aluenga mama, ia ma le fa la polpotonga, ia ai mai se o tau faletua e nga te vo ile o fai fi au mo tau faletua ia o te fia nei vaenga le fiafi o te fatalo fatu malo se fomlia ia malo fo ile on sai nga luenga le tu ele fai ngofi ia e fa fetai awa au noa i tatou ma le vala au le tangata ia i le atua ia tatou te le mawhai ana nga luenga ia e malo se fomlia malo fo le tau ata i via Yesu, fatalo fat fo i paanga masani ane nei polo kalame, ia vi ia le atua faaftai fo i lau tatalo, faaftai fo i lau komengi, ia ua mawhai ai lava na whaima wha malo si au, ia i au na ale atua o lo whapenao na mafuta i runga o polo kalame ta itasi, ia o lo whapenao na tātou maua i me ai whaaleanganga e tausi ai, o tātou o langa whaaleanganga molevi inga o le alii, whaatalo whātu la nei fiafi, malo le soifua manuia, ia malo fo i le tau a taivi ia Yesu, whaatalo whaatunga sau, toi mofo nei a manoa, o toi mafuta nei fiafi, ia pea le atua i le anga le lei, ma le wha maoni, so le ewe ingala ngonga le malulu, o le makua malulu, ia e whaafitai le atua, na te leo tu la fo ina manatu matali tonu o lo anga le lei pea le atua o lo e maua pea le mawhanawhana ia awa lofa o le ali ia i lo tō whanga ia e vi ia i le atua. Praise God, le e fiafi ia o te whiwhio whatalo whātu le sponsor nei polo kalame sunga ia entu ma le whitua e chaine me swaltina mato ia pā lepa ia ma lo whaafitai e le lusi lava lau ko sita o lo lulu langa o le kalai al kuspa ia siriale manuia i nefoa i nailole na te teria. Ia wha manuia te le atua i le nei a fiafi o na o le suafo Yesu. Whaftai, praise God, i o le a tātou olo se tātou tusi whaitau ne nei fiafi e mawai se wha manos, mawai se wha manos i au mō tātou, le maanga ia i o lo fiafi te wha alongonongo le porokalame, a le fō mai le masani o na whai atu le porokalame ia soruru, o lo soifua malo lo inga o lai o lima, ioi o lo soifua mana lo inga o lai o lima fa pe na fo ina la sunga pe a fai e fa longo mai o lo a nga ye lo soifua mana lo inga o me fo ilanga wa a e mai ia o mafu ai o esere me o kango ia yo wa ese fo ile me wa kango ia yo lima fo ile me ai o le taua i o le wale si fo ile vai nga kaua o le taua i o le o inga o kākou i fo i o me whikango fi o kākou rima inga i mwhain kākou loa kausi e soifua malolo inga kākou loa kausi lo tātou soifua malolo inga i aso ta itasi o le nei o langa ma le nei soifuanga o lo tātou ola ma soifua i le te leo wha mai ese ua o mai le nei vai taimi ia e wha fitai le atua ona o lana wha malolonga praise God nei la fiafi o la tātou o se tātou tusi whaitau ia e wha malo si awai o tātou soifua wha lea nganga ma o le tusi mua le Iakopo whai mua ia ma le whai upo e lua whai mua ma le whai upo e lua ia wha soli wha wira pe alawa le tātou teimi o le autua le pala karafa i wha pia o le tofutofonga mo na winga ia ma le ana i le upu o a o Iakopo o le au na le atua ma le rio Yesu Keriso. O walo fatu i tu a inga i se fulu ma le lua, o whaasara la wina. O usoi au tau manatu, o usoi i au tau manatu, o le mea fia te le ai, pe a maua au tau i tofutofonga ese. Ina au tau i loa, o le tofutofo ina o lo au tau fatu atua, e kupu ai le onsai.
O usoi. Ia o tau manatu. O le mea fia tele ai. Pe a whaia maua i tātou tofto fonga es. O le fianga le o le upo le atua. O le fianga voi le o le. O le tamalo i a kopo malanga wha manosi mai nei tae au e ala. I le nei fia ala i le natusi. Ma ia usoi. Ia o tau manatu o le mea fia tele ai. Le atua. Pe a whaie. E maua pea i tātou tofto fonga es. Ina o tau i loa. O le tofo ina o lo tau whaatua tua. Whai mai nā le tāla atusi. E iai le mea mangai e kupu ai. E ui ai ngā kofo inga yaso uma makaimi uma no kākou whaakua kua. E kākou ke pā u pea. E kofo inga pea lo tātou whaatua tua. Ai ai le vaenga tā ua ngai whai upu nga. Mai eui, ina ua tau i loa. O le tofo ina lo tau whaatua tua. E tupu ai le ono sai. O le mea manga ianga. O le kofo inga fwoi o lo tau whaatua tua. Wha mai le tala al tusi. O le mea kupu ai. Pea kofo inga le whaakua kua. E kupu mai ai le ono sai. Lono winga la a kofo inga la lo tātou whaatua tua. Awana ingalo ia te oia. Ina nei ngalo fo ia te awa o toi wha manatu mai ele upo le tuane nei po. A kofo inga la lo kako whaakua kua. Ele kofo inga ki mea whaingofie. Matau pai loa tusi. O usoi. Ia o tau manatu o le mea fia tele ai. Iai, ia le atua. Ma yo usoi o le mea fia. O le mea fia tele ai le atua. Raiska. Pe a maua tātou. Pe a maua oe maua au maua kākou. I kofonga ese. O lona winga ia tangia mai. I le kalangoa le kuspa ia i le pole nei. E le kasi se kofonga. Ngai umangei le kofonga e o kai ao. Koe saulo kofonga awa e le makala. A le markala kuspa ia. So le. E le kasi se kofonga. E ke le kofonga ese. Raiska. Aleluia. Ma yo so yo to manatu le me fia tele ai. Pe a maua o ko kofonga ese. O le me le fia ai. O le me fia ke le ai le aku. Pe a maua ka ko kofonga ese. Praise God. A le kaua le o mai o kofonga ma le rulu ingo lo ka ko fa ko bua. E ai kai me. E ei kai me le lei ai. E kai me solo lei ai masaunga le muuma. Ai e fo e kai me luluina ai lo tanto fatu tua. Maltala altu spaia. Kusel epero. E koe kasi o ngā luluinga. Fa mai e koe kasi o ngā luluinga. O le aka kou ke whaakali. Ai fa mai e luluinga o mea uma e mawhainga luluinga. Inga ia mawhainga whakulai mai, o le maloe le mawhai e se mea kasi o ngā luluinga. E o inga luenga le anga le ari o le lalolangi. O sarkangi manga au. E le mawhai e longa malosi. O ngā o i le mea lea. A le whai mai koe wha mangaku mai kuspai e ne fiafi. E koe kasi. Longuinga afai koe kasi uloinga. E leisi si mei kalaku. E leisi si mea au kako koe wha akalikali koe kasi. Le luluinga lea kako ke wha talitali ai. E leo wha pia marikus pai e koe lua. Mai mau pia nga wha pia marikus pai e koe kolu. O nga kako i lole o lai kau maua singa avangoa. A lewa mai li tala altus pai ia. E koe kasi o na luluina. A le luluinga lea. Luluinga mea e mawhai o nga luluinga inga ia mawhai o nga whaakurai mai.
o le malo e le mawhai. E le mawhai. O na luluina. Ale u koe wha mangaku mai le upo le atua nei po. O usoi. Ia o kou mangakua. Mai o tō mānatu natu o le mea fia tele ai. Pe a whai e maua i ka kou kofonga. Ese. O le tofo ina. Ma ina wau tau i loa. O le tofo ina o lau tō whātua. O le mele kupu ai. E kupu ai le ongo sai. Ia, masalo ai fo wa alu nge yaso. Fikongi ai ka kawele li o le laulangin nge yaso. Praise God. Salo ai fo wa alu nge yaso. Mo le au ngalo kako whakua ma. Fikongi ai solo kako e le li o nge laulangin so nga fai solo kako. Ia le utatou whaalongolongo fo i le anga le lei mai, mal toi wha manatu mai a le upule, o whamete wapasko, mai a kopo, o usoi, ia o tau manatu. O le mea fia te lei pia, mau o tau tofonga ese. Walanga le malkalakus, mai a kopo, o ia kopo le au na le atua. Ma le lio Yesu ke riso, o walo fatu i tua inga uma se fulu ma le lua, o Israelu o lo fa sala la winga. Ale la ka ko fa long le mon mai lo fa ngam ko fa malosi mai ya ko fa malosi mai ya ko Israelu o soe pe a mau to fonga ss ina o to ilo o le to foina lo to fa tu o le me mau e ka ko on sa. A kako on saila. Kei me fa so ingai kako. O le mela so mtato o le mang malo. Pe fai kako ke on sa. Ale ta uole. Fa tua. Ma fa lango ile ali. O se manatu ile nei fiafie. E ina ile tanto por kalame fa mal si ai lo noto. E wila vai na tofo ina lo tato fa to le tele o taimi. Ai olo ia nei tu le lei olo maua mai ai. Olo kupu mai ai foi. Mal tala tu spaia. Olo kupu mai ai le on sai. Ole upu le leinga o lo kupu mai ele on sai. Ai famele tala ione. E awa o na tupu pea o ia. Kei no le manga ia fai upule. Pa wale ole. O upule. O le fai upule kongole. O le kuside a ionge. Ione le mangalia. E ao o na tupu pea o ia. O le kaua la o le faao o na tupu pea o le akua. Langa o le moa le kupu o le akua. O le moa foi de o le lai kiki o kako. O le mo le kupu o le akua. O le mo foi leo le iti o tātou. Dale winga o le whamkalang, o le kingo. O winga la o le mo a whamede, le maangi o le whinga whaupu. E ao o na tupu pea o ia. O ai e ao ngā kupu. O ai e ka kau ngā kupu. O le akua e ka kau ngā kupu. Longo winga e le ka kau ngā kupu ka kou. Meka o le crow. O le kupu whaale a nganga. Whamaila le tala le spaia, e ao lava o ngā kupu pea le atua. O longo winga, o kaimi uma e ka kaua o ngā kupu le akua. Langa o le moala o le kupu o le akua. O le moa foi leo le kiki o le kingo. Marikusia kalatia. Aua fo ine ia vea le saolotonga. Ma konga fiki ar ki aporo. Inga nge ia vea lo kako saolokonga. Ina ne ia vea lo saolotonga. Mea you freedom. Inga nge ia vea lo poko.
ina ne ia vea lo ua tamai, ina ne ia vea le ke leo mea i o lima, ma mea uma i le oa ma le tamau a inga. Ona ngalo lea ia te oe, e awa ona tupu pea le atua. Pe o ke poko, pe o ke kamau a inga, le sosia ma le tamau a inga, po ke maua le oa ma le kamau a inga, ma le ngei lalolangi. E awa ona tupu pea le atua. Aisia, o le manga ia ia. Langa voi o le moa le kupu o le kua. O le moa fo ile o le titi o tātou. Lei na afiafi. A kau fa au tu se manatu. Pe kofo inga lava lau fa tua ma lau fa tua. Ai o ke fa ma losi. Ai o te au ngani ia te oe. Fa tua pea. Peke pa u i le kele o kaimi. Pe o ke fa le kongu le kele o kaimi. Pe ke fa le kongu, pe lulu winga lo kako fa kua i le kele o kaimi. Pe kako ke ola faya inga, ai o le fa malosi le pol nei. Fa tua pea. Walk forward. Tawali pe luma. Kali kongu pea i le upu lea. E ao lava o na tupu pea o ia. Lale winga o le wha mutalanga. Wha malo si au nefi afi. Wha kua pea. Awangi fiu. Awangi e lela vā ngofie. Awangi e give up ngofie. Kai mea lulu inga ilo wha tua. Awale mele ringa kalango mai. O le kofo inga fo le wha kua kupu aile. E kupu aile o ngosai. Ai a whaila e. E le kupu le ngosai. Ma kako wola whaia inga. E ko ilalo ala tato. O le ala le ko inga wala e kupu ai o ia. E wha pe fea fo ila unga tupu o ia. Ai kupu a fea ia. O le ale ko inga kupu o le a kupu ai le atua. O le ale ko inga grow po o le kupu e kupu ai ia le atua i lo soifua. Pe a whai ke whaia inga ngofi. Whaatua tua pea. Pe tofu ina lava lo tātou whaatua tua. Ai o le au ngani. O le polo kalame ma le teime o whiwhiringa nei po whaatua tua pea. Ai sea. Awa mai e sua le se whaatua tua le ma whainga fia mai. Longo winga pe kofo inga lava le whaatua tua. Whai mai e su ale ai se whaatua tua. Longo winga iao lava nga kupu pea kako. Inga ia mawhai o ngāni yali pea le whaatua tua i teimi umai rulu winga ai tātou. Inga ia whaakupura ia pea lo kako loko kalikongu. Mala kako wanganga whaafita yatu i le tua i teimi umai rulu winga ai lo tātou whaatua tua. Ole ala leo leo ngani al por kalame. Pe luluina lava lo whaatua ma lo whaatua ma lo tātou whaatua ni kele o kaimi, don't give up. Whaatua pea i le atua. Ai sea, mai ale se whaatua ele mwhaini fia mai o ia. Ai sea, langa i ka kaule ka ngaka e luatu i ati, ona taritonu o lai soifua ia. O lai soifua, o lai soifua le atua, o lai kupu pea le atua. O ia foi, na te tauia, o le makua i sa e yaku yake ia. Vai le manga ia. Whaatua pea. Whaatua pea. Langa o ia lenga ke kawia. O le makua sa e yake ia. E ui lawa ina tofu inga lo kako whaakua. E ui inga lulu inga pea lo tātou whaatua. Ai o le wha malosi o le por kalame leipo. Wha tua pea i le atua.
Ai sea. A whama Yesu. Iona sole, le ione mtapu sumafa. Awale koku vale o tau loto. Awale koku vale o tau loto. Whātua tua mai. Whātua tua i lea tua. Pelulu inga lama lo tātou whātua tua. Awale koku vale o tātou loto. Aisea. La foi fa manga kuma yele. Ele aposkolo peke. Ia tu ina atu le atua. O mea umai popole, ma tu vale ai o kakoloko. Afai o isinga awala, olo luluinga ai o e, ile tele o taimi. O le atu vale. Awana ingalo ia te oe. Ma le tusi al fata oto Solomon. O le atu vale ile loto o tangata. Nga ke whaavaia o ia. O le atu vale ile loto o tangata. Nga ke whaavaia o ia. O le ala leo o le kalangoa mai e petelu. Ia ku inga aku i le akua mea umai popole mātua tu vale ai kakau loko. Aisea, o lai manatu mai. O ai tātou. O ai oe, o ai au. Ua manatu mai ai le atua. Yaso uma. Ele moe ele tofa. Na te leo lo ulu fafo ma lo ulu fale. O ia o lo malosi. O ia o lo kakau malosi. E na te leo vai. Eke ko wha o moe. Ai le tofa le atua. Whātua tua i le atua. Pero luinga lava. Peke whaalonga kua koe ha. A ele la va ongo sai. A le wha maano si aku. Male au ngani atu, male tu atu al polo kalame ne nepo. Male manatu au tu whaatua tua pea. Don't give up. Whaalango pea i le atua o manatu. Whaalango pea i le atua o langona. Whaatua pea i le atua. Whatever problems we have, God is bigger than all problems we have. O le ale tele o whaafika auli. O le ale la po o whaafika auli. E ke le aku le atua le tātou te au nai. And we are serving God. He is a living God. Olo kako o aungai le atua o ia o le atua soifua. And put God first. Pero luinga lava lo tātou whaatua. Don't leave God behind. Put God first. Whaamua le atua. Ona manuia leo mea tātou te whaia. Mā kiri kupu ai le akua i o kako o langa. Samoa. Le ala lea. O lea ungani. Whaatua pea. Aisia. Ma Yesu i ona so. Se aua lea tu vale o tau loto. So ia lea ku vale o tau loto. Whaatua mai. Whaatua i lea tua. Anga whaapea le se me eno nofo ai au tau le maoto lota ma. Ma Yesu, anga whaapea le aise mea. If it's no room in my Father's house for us, for you and for me, I will go and prepare the room for us. Pe anga whaapea le aise me eno nofo ai au tau le maoto lota ma. For my know Yesu, I will go and prepare. And I will come back. Esele, le saungoa mai aea. O le ali I whaola. Esele mangai o le vaivaenga o anga saunganga. Mai anga whaapea le aise mea ingofu ai o e tawita. Oke alwe tapenga. Ai vai o le whakua le loko Yesu ilonga kamawai. No le Yesu. Wa umanga ka penga I longa kamale ngofuanga mo oi ma umatatou I de pole nei. So se tasi lai whaatua I ate.
e le whano le nā tangata. Wa whapea lava o nā lofa mai o ia i le lalolangi. Na iau mai ai lo nā tali pele tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whatua tua i a te ia. Ai maua e ia, maua e le nā tangata, le ola e whaavavau, e le whango, so se tangata whatua tua. La leo leo ngani al porokarame, i le nei po whatua tua pea. Whatua tua pea. Mai le tala i Yesu le kanga foi le ko kasinga koe foi le pela ko se furu le pela nga o. Fa mai le tala kus pa ia wa fasinga fa ia Yesu o fa ai no ko le fai taulanga. Fa mai wa fa ma inga ina ko ai muli angi e ko kasi mai se furu kanga kanga ia loa le tangata to tasina ia loa ua fa malolo inga. Vai de manga ia lo loko ngai ke lo wa fa malolo inga lo wanganga. Ora ka ua leo lo loa wha malolo inga oi. Wai de maa ngai o ngā luenga ngā whai el kangaka ele le pela ko kasi. Mai koe fo ia. Ngā wha singo ele upu, wha malolo ele upu, ngā koe fo ia ele upu. Ke ira le pela le ko kuri aku daloma. Wha o ila lo i vau Yesu. Ai wha mai Yesu, ei, kulunga. Get up. Go. Your faith has made you well. Kuilunga, kulai, alu, ua e ola I lo whaatua tua. Lea le pole gei. Wha manatu atu pelulu inga lava lo tātou whaatua tua. Whaatua tua, pea ele atua. Aisea, o lo kako o onga, we are serving God. He is a living God. Ma Yesu, awale atua tu vale o tau loto. Awale popole. Aisea, a lefa mai whata o toa Solomon. O le aku vale le loto o tangata. Na te whaavai ia. Ai o loo iai le upu le lei. Na te whaori ina ai tātou. O loo iai le upu le lei. O lea le winga o le kala, o loo iai le kuspa ia le afionga pa ia le atua, o le suli o tātou vai ma le malama i o tātou ala. O le pelu e kau whama aionga I kue lua, e olo na malosi, I ngā tino iwi maalo, e o iai le malosi o le pelu lea. Na mele whaatanga I le upo le atua le neipo. Whaatanga le upo le kua le pelu. E kau whamaaionga I kua lua, e o olonga malosi ko kongore, e ngā tino iwi maano. Ai kako le makau kia le upo lea. Ai o ola na na fionga, o lo o matuanga lue. O le suri o tātou vai. Male malama siri ese I o tātou ala. Mai o kako wala le o hala o le atua, o kako mangaku le o mangaku o le atua. Praise God. A whamale manatu au tua o le tātou porkalame le afiafi. Whaatua tua pea. Pe feio le whaatua tua. Pe la fo ingalo whaatua tua pea. Savali pea. Kari kongu pea I le alofa tu noa o le atua. Marikala le kua Paulo. Wala isi mea utoi. Ua lava lo ua lofa tu noa. Ua lava lo ua lofa tu noa mawai. Lale winga o le atala. Langa fo isi se kai au. Leo langa le kako ke ola masoi fuai. Leo langa faya inga. Leo langa se kai miuma. A le alofa tu noa o le atua. O le alofa tau muli o le atua. Na te leo tu lafo ina lau savalinga ma lau savalinga. Ale plen kako whalongonongo I le upu neipo. Awa o whapea lava o na alofa mai o ia. I le nei lalolangi. Na ia au mai ailo na tari pele to tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua I a teia. Ai maua ia le ola I whaavavau. Whaatua tua pea. Ai sea, lale winga le whaamataranga. Fe mai Yesu ia Petru. Simona,
Simona e te dola o tala i ake oe. Ua manao te le mai sa tani. Ma Yesu, Simona ua manao te le mai sa tani e lulu o kou. Ale wa kawe Yesu i so. Kawe Yesu i a pekelu, le banga onga leo o ki Apollo. Walo inga leo no pekelu ngai mea. E whama Yesu, o le manga onga o ki Apollo. O lo manga o lulu o kou pe le lulu inga o le saiko. Simona e ke yola o kala ia oe. Ua manao tele mai satani. E fia lulu o kou. Hei vai wha longo mali neipo. Mai ole mana onga o sakani. Ole ki Apollo manga au. Mga lulu kakau. Ai fe mai mangai ole au ngani a Yesu. Ia Simona Petelu le mangai mai ai o ke whaatonga Petelu. O ke whaatonga moe. O ke whaatonga moe. Ina ne ima vai lo whaatuatua. Lea nei po. Tala no atu le nei fiafi. Pe lulu inga lava lo tātou whaatuatua. Whaatuatua pea. Whema Yesu, le whaatonga Yesu ia Petelu. Petelu, o te whaatonga mo oe. Ina ne i mawae lo whaatuatua. E whakua lea. Whama Yesu i ona so. Aua lea tua wale o tau loto. Whaatua mai. Whaatua i lea tua. Anga le aise me, anga whaapea le aise me e nothing. Anga le aise me ngofo ai o koune maota o lauta ma. So le o ke le ngofo i o ke alu e whai. E kou ke le wa ai mai lo kingo. Aise o ke alu e whai. Ale whaakasi Yesu maunga so ke mine makaukala ia Yesu. Lawa mau ki ngō Yesu, whai ai kala. Ionga so, aisa, wa mau ki ngō Yesu o lawa umanga sa hungi le mena no whai. Tātou ni mauta o lona tama. Paua leo ngani le wha malosi ia Yesu ionga so. Whaatua i le atua, whaatua mai. Maletala Yesu le tangata le pela lea. Kasi mai di ko se fulu. Oi, panga fo iari. Ngau mai iari e ko se fulu kako. E ko kingo nga fulu kako. O ko. A veli si vai. E sere manga i o lou. O lou langona ma lou i loa ua. U wha ma lolo ina oe. Mai kasi mai ko se fulu. Mai awa ia i loa wa wha malolo ina o ia, o nga koe fo i lea. E sere manga ia o lau i loa wha malolo ina oe. O lau i loa i o le onga wha malolonga. O lau i loa i o le iai le wha ea. O lau i loa i o le upu ma e langona le upu. O mea nga whaia le upu. Ele faia e sesi ele faia ele fa malolo inga le pela le poko ngaka nga fa malolo inga ile mala le upu o mea nga faia le upu le la ko la ngona i le tangata le manga i o le lo o lo i lo o fa malolo inga oe nga e ko fo ile le upu nga i ko fo ile le pela le upu aisia wo ia la ngona o mea na whaia e le upu. Maka kia, le upu e ola, o le upu e ngalue, o le upu e manguia, o le upu nga ke mawhaia me uma, o le upu e whamalo longa.
Me fai le upu. E pese wele la mosa. E te ofo. Pe a fai tawai. O mea taitasi ua ia fai mo oe. Mea ua fai ai. E Yesu mo oe. E te ofo tele ai mawha. Fe tai wale manga ia. Whamai e ke ofo e koe whaafekai. Ai a whai ke le la ngonga, nga e ofo, ai ke le loa whaafekai. Ale manga ia upo le pese, le whamai kusi pese nga kusia ngai pese. E ke ofo, ma e whaafekai. Ma fuelea. La ngona. Ta ua lo i loa. Whaamalo ina oe. Wa keina si le pela ko kuria kudalo. Ma ifo ia Yesu. Ai ma Yesu e kulunga kera ko. Your faith has made you well. Your faith has made you well. Kulunga ua eola alu. Ua eola i lau faa tua. Ma Yesu Simona e. Ua manao tele maisa kange lulu o kou pei o saiko. E o ke wha konga mo oe. Inga ngei ma vaelo wha kua. Ma e wha tonga. Ma e wha whangu ngei po. Ma e wha konga le upu. Leu kako wha longo ua wha konga mai le upu ia i tato. Inga ngei ma vaelo kako wha kua. Wha kua le lenga wha ia Yesu le. Le pela kou. Your faith has made you well. Wa e ola i lo wha tua. Lea leo ngani al porkalame. Wha kua pea. Don't give up. Wha kua pea. Tali tonu. O lo soifua le atua. O lo soifua le atua. Samo. Kei lore kei minga. Na o alua ili whane mai. It's a long story. Sa loa wha mkala ngi po e uman ngi po. Alua ku mkai au le uma pe whai e moe. Whai e le lava. Pea wha makala le alofa. Le wha makalanga o le alofa. Ma le matautia, ma le anga le leifa maoni o le atua. He will answer you. E kiro le kuero loko. Ka ua leo lo iloa. Mai le kua le pera le kou. Your faith has made you well. Paua leo le venga wha malolo ai. La la ole le pela ko iwa. Wha mai wa umanga wha mainga. Ainga ngalo ia la kou wha mangianga. Olo ngofo ma le upu. E tapol posen le wha mangianga. Ma Yesu kou. Wa e ola. Anga le haide wha kua le ma Yesu. Ale eise wha kua le ma whainga fia mai o ia. E ta taula tangata lo atu a te ela tali tonu o lo soifua ia. O ia fo inga ke kauia oe. E kaui oe le atua. God, he reward you. He's not a man to telling lies. Ele o ia o se kangaka e pepelo ai. E kaui oe le akua. Ale whamai, ale anga kalangoa mai ale upu. O ia fo ina te tauia. O le makua isa ili aku ia ke ia. Ke minga walu whamai. Ko ilo ale wa uminga walu wapea. Ai matau tia o
leo. E whakau waa lau whaalongo e lo kingo le aso le nga ua e sea koe malwha mai ma tu ole a ingal tina ma le whanau e mai se le kalesia. O wo mai masani o a inga. Le au whainga aluenga te tofi a le atu. Mai le iwa vai aso. Kau kia. O le whaalongo akua. Sioki ni mangama. Ka vale le whaku. Try to be controlled the way I pref, but I can't. O le whaku o vave le kaka. Ai o le mealinga kau ave a iawe le kua. Awa le akua ku vale. Malgala kuspai o le akua ku vale le loto le tangatanga ke wha vai a oe. Aku aku vale lo loko malka la kuspai o le me kupu ya e aku vale lo loko le me kupu ngari e fa vai da le upulea e fa vai le aku vale e le atu vale le upulea me vai ngai fa mai yesu mai betelu ku ide aku me pole ma ku vale ka koloko uma mai malea maunga kirkiro le maunga kilo kai mi uma au nga shok le manga po ke savali a kui ine o ke le kamai mea o ke laa koi. Kwa ile mwhainga o savali. A ule vava e pipi i se mea o ke pa uudala. Whai konga whikinga vo mai. Kau ngu waku. Mai vo mai wa. Ki dingi umo mai o le vai se i tu lau ko kongu. Empty mai ko kongu, fa mama mai ko kongu. Ninga mga miangi si mea fo ko kongu. Ai nga ufa sanga i de ali. Nga ufa sanga i de ali. Ai ave au isi, e ave e kaino soe soe. E le ma fainga soe nga. Sioki manga ma. Sela. O ke le maua ia mea. Walua malo whakua malo kare kongu. O ke maa fau mai por kalame. Maa fau mai kere o kaimi. Se uso i aropati. Mai se au na se mako ka mapel stene martina mai se mako ka mato ina se mako kinga mai se mato pulenga o le kalisia se to lu se fa na u telo me alu ye de mafofau ainga o vala au ai de aku e vai da u fa ku ke o mafau fau ia iopu. O mea ia nga whainga tā ia iopu. Whamarikala kuspaia o mea nga whainga kā ia iopu o mea nga kelei wa aia. O mea nga kelei noa. Elei noa iopu. Longa manguia lea. O maunga ia, o whawhika uli ia. O mea ia nga lulu winga aino nga whakuaku. Ai inga uai noa iopu. Le fina ngalo le aku. Ma le alkala yo o yele ngai tang. O yele ngai wanga fa ko ina lo inga lau pule. Ma le leilo. Ma yo pu o ilo nei le tu. Eke ma faya me uma wo lo ngai ne tua. You can do all things. Kala le yo pu o ilo yo pu le fina ngalo le aku lea. Lenga luluinga yopu. Lenga koe a give up. Alea lea le nefiafi. Pe luluinga lava lau whaatua ma lau whaatua. Whaatua pea. Kali kongo pea. Awange ia vesea lau kali kongunga ma lau whaakua i dea tua. Have a faith in God. We are serving God. He is a living God.
He is a living God. Ka oko le mai. Ia o le loko. Kai le koe si uto lua me se au whangau. Ka le sia. Ele I misi le loko. Ele I misi. Kau kia le akua Samoa, ma kau kia le atua. Ma kau kia le atua. Iwa vai asongu ka okoai. Uma mai, su mai kai no shore meang, mau inga wa maualo, mafu anga, o le short brief, o le faku, se tu lau. Ke leo su inga nga fai, mea uma, e o whakua o whalango I deri o whakule ko whamama lama mai a keo mea umangi o mai palangi a kalngo mai a. Ke wa. Wa yengi mese se lau whalongo. Ai siri aku lau whalongo I lau whalongo. E ke poko ku ia. Kau kia le tua. Ave au iau kilangi whai kau konga. Ngo wa uma mea umar ke mingo o ese man mako ainga. Mai faso po se fulu e vai aso. Uma mea uma. Maunga idea maunga. Uma ka o konga wa lo fangia ele akua wa. O fo I me le ainga. Ele ma fainga fai ki ale vinga ele atua. O lo fa tua pea. O lo karikongo pea. O lo savali pea. Aisia. We are serving God. He's the living God. He can hear your voice. E la ngona ele atua lo leo. Pele sala mo ka vika pe fo fola lo fala se oli. O lo o yai le atua. Pe fo fola lo moenga se oli. O lo o yai le atua. E nga ke leo lu fale ma leo. Ma leo lu fafo. Ma iu dawa ina usavali le vanu ala ata leo ti o telefefe se mea leanga. O ka okongo iai dawa lo ulango ma lo ufa moe mawalunga I le atua. O ke koe foi mai lava I le upu. O mea nga whaia le upu. O le anga le lei o le upu. E le kula fo inga o le upu. E la vea inga o le upu. Ma Yesu o ke le isau. O ke le isau e whaasala le lalolangi. Ai na o sau e la vea I ma whaolaina. O ke le isau e whaapolonga. Ma whaasala le lalolangi. Ai nga o sau ina ia whaolaina. Ma la vea le lalolangi I dona alofa. E kako le makau kia. Ele ia vea le aso le o ngā umua. Ane pukanesa. Ele ia vea foi upu makala. Makau kia le pukanesa nga. Nga whai a sakaraka me sako mapteniko. Whamai sakaraka me, whamai ya ne pukanesa ya sakaraka me sako mapteniko le au sayuta. Oi la set, oi se atua. E ma whai a loko wakua. Oi se ma whai ngala vea I mai o tau aile o ngā umu asa. Pe a whai ko ke le ifu I le tupua. O aila. E le ia vea le a aso le o ngā umu. Nga whaalongo ata ngata ia sayuta. I le whaatonunga a Nebuchadnezzar na whai I le tangata ngā kū le o ngā umu. Wha asa whaafiku le o ngā umu. Make more powerful. Vevela. Ele ia vea lea mawalanga. Nga make ele whaatua tangata ia. Ele ia vea le mea nga whaalongo ai le au sayuta. Mawalanga pe ele whaatua le au. Kangaka ia ko kuru sakaraka me sako matiniko. Le ale winga le whaatalanga. Whaalongo foi. Nebuchadnezzar o lau kupuanga e whaia mākou ke le ifo ai. Mākou ke le ifo I lau kupua.
O lau o ngā umu asa fo inga e whaia mō mātou. Mo le tangata le ifo i lau kupua. O lo iailo mātou atua. We have a God. O lo iailo mātou akua o le akua sili este. O le akua whai mea ke kele. Whamai o lo iaile atua. O lo iailo mātou akua. We have our God. O lo iailo mātou atua. Ngā ke lawe ai i mātou ai lau o ngā umu a asa. But manga ia. It's like I'm saying tonight. Pe kofo inga lama malulu inga lo tātou whātua. Whātua pea. E ia ale aso. Whātua pea. O ame e o mai. Whākua pea. E pule lava le atua. Whalongo i tala tangata. Ne pukanesa. O lau kupua nga e whaia. O lau o ngā umu a asa nga e whaia. Nga e whaakongui ngā ile. Lau kai e wha asa whaafiku. Mau ke le o loo iailo mako wa kua. E siri aku ngai lau o ngā umu. Matau tia Samoa. Like I'm saying it. Even our faith is you're shaking all the time. Whakua pea. Whakua pea le atua. Whamai Yesu whātua mai. Whātua i lo tama. Aua le atua tu vale o tātou loto. Pakau kia. Lal menga o iei. Kau kia le kua mangao le kua makua fai lova kilo le tangata la malku sabaya. E falo le tangata e fa lango le tangata. Ele ia vele fai do ilo sakaraka me sako mapteniko. E mawhai ero maka wakua ma awala nga kau fia ia le kua kongo le o ngā umu. Asia, mangao le kua makua fai kilo le kangaka i le makau kia o le atua. Na tuu hata ngata ye kong lau sau taia. Sakaraka me sako mapteniko. Wa ai e ne pukanisa. Nga kongo ko. E whamai kala kangaka. Ne pukanisa. Makau kia le me ko koru kaka e kua whaka kala i kongo lo ngaumu. E kua whaka ngaka la i kongo lo ngaumu. Kua whai ake ai. Kua whai le atua. Kia. That's why I respect you tonight. Whatever problems we have. Wame rulu inga ilo tatou whātua. Whamalosi na neipo. Whātua pea. Whamaya Yesu. Simona Petero, Simonai. O te whātonga mo ina nei mawaialo whātua. Awange ye se mea Samoa e vesea lo whakua. Whakua pea. Awange whawhewhea lo whakua ni upo kangaka. Whakua pea. I le mea nga whakua i oe lea kua. Ma le mea nga au mai ai oe lea kua. Au mai ai le o ngā homu ngā kongo le o ngā homu. Whamai kus mai e whangor kangaka e whalango kaka. A lenga whafango i ngā lea. Ie pukangisa. Lal menga o ye. Mai angi pukang sa o sole o maia. O maila ia kako vivi i makako paki. Makako o sanga ile kua me sako ma teniko ma. Masakaraka. Aisea. Whātua pea. Whātua pea. Mai ale se whātua ele mwhainga fia mai o ia. E ka kaul tangata alo atu le atuona. Ona talitonu o lo soifua le atua. Halo kako whaalongo le upule neipo. Samoa. Awangi a vesea. Awangi ese me kasi a vesea lo whakua. Awangi whawhewhea o lo whātua. Ma lo kalikongu le upua le akuan. I upua kangaka. Ai ai whātua pe le atua. Samoa.
Le ngase a malo. Pe ona iei nei. Ka kou sulu i lea kua. Ngā o lea kua lava. Only God can do all things. Paua lea mai lea kua. So se tangaka i whaalango le tangaka. Fa mai le kalakus mai e whango. Paua lea wala e whango le tangaka pia whaia. E whaalango le tangaka. Ai mai le kalakus mai ai amu ia le whai o ia maona wha. E whai au maona wha tua tuanga. Wha amu ia ngā lea kua le kaka wha kua i lea kua. Ai amu ia le nga ke whaia a. Amu ia le tangaka o le wha kua mai a kia. A le tangata e wha kua ma wha le kaka. E whango. Mai kala lapo skolo Paulo kusi momua konito. O le mata upu le sa teolo. O le valea ie o malaya. Ma le manuia ie wa wha ina Samoa tu mau le wha tua. Tu mau le wha lango ma le wha moi le atua. Awange ie se mea tasi e wha whiwhea lo loko karikongu ma lo loko wha tua i le atua. Aisea o lo soifua le atua. Samoa o tātou porkalame ngā nei po. Whaide upo le atua ma wha malo si au. Kako loko ke kele i le ari. Ma le malo si o lo na mana. O le a tātou te talo. Le atua ia iate oi ale vi inga. Fo i ale vi inga iate oi. Whaaftai a nganga pa ia whaaftai lau whau. Whaaftai lau upu. Mea umalava ua mātou whaalongolongo i eire nei po. Mea umana whaia le upu. Le atua lau te talo whaamaria si o mātou atunu. Umaria Samoa. Mai sono mātou tua le kape ngako Samoa ma le whai ngā pāloka. Whaatuma wina pea. Le loko karikongo ma le loko whaatua tua o Samoa le atua. Ia te oi ma le whaavai o Samoa. E whaavai ia te oi. Le atua whaamaria nei tamā mātou tua ma nei tina mātou tua. Le loa le atunu o le nei po o i lava o whaalongolongo ma maua mai le poro kalame. Ine nei e fiafi le atua lau te talo ia whaamanuia ia i lātou nei po. Whamnia fo ia wau au na mawhale tua. Mai se fo ilo mātou, whamnia seo mātou ta mātai tai prestene. Mai se fo tina, mai se fo to ino po lenga te itasi mawhale tua. Mawhale tua whaamanuia lo mātou. Whamnia nei poro kalame le tio. Nia fo ili whaatonu, mai se le ia le au whai ngā luenga. Nia fo i saure nei po mātou mafuta. Ia i le whaamanuia ngā lau. Fio lo mātou tua pe a whai watu nei no foa. Tausi mai oi runga le awala, tau nu le ainga. Fo iatu iate o e lovi inga. Munia fo le sponsor nei poro kalame le atua. Ia whaamanuia entu mateini no mātua mai se le kale. Sia na fo i vai aso. Pe atu se malifina ngalo la ufio toi te tai. Me fo i toi whaatanuira po kalame. O le vi inga lava e whaafo iatu. Vi o Yesu na nei po. Se i o lava le aso e toi fio mai ai whaaftai. Amene ma amene Samoa. O le poro kalame na le fia whaaftai whaafonga mai. Ia tele le atua le nei po i tō whanga o le nei po ia alo whangia fo ia le atua anga le nei atua i fuafuanga o toi o le nei fo ia fiafi ia manu ia tele le nei po Samoa o na o le suafo Yesu so i fo ia ma ia manu ia.
Ole si fonga matango fiol sunga ia tala le lei matau ia ma le pesele na piona fa fonga mai ele tatu tenu. Ole pese na tusie le sunga le fa fengainga. No alitia fa fo aulano. Ia pe ona lawi lo aima lau sila fie le tatu tenu. Ile au fai pese le tia maa ia inafu vai temi nau matau. Io. Ya le lapi ona toe kava me sunga ia tala le lei matau mal pesele na fa me o ia Yesu io e moni po fela va tatu ti ai ia o le tali lava le namo tatu pe alu tia le tatu folaunga ia i fita ma fainga tau le neiso i fuanga io ia wa o me fa fika out e kero wakui i lo anti o la fui pasanga sanga melo anti mona fa fita out ya fia mo se fio swani ke la kuilo anko la fo ifio la melo anko yete o ya pe ke la ku fo ile ila wo to fo ta to ma fa fita u le ne yo la ai fa mai u por pesita to wo ya Yesu ya o ye ma wo ile tali mo ta to i so se fa fita uli so se fa ingata o ani vai ngo fianga yei matato o talina to tuli matatalo ia matato wo ia Yesu o ia lena ia e mau ile tali mo tato o ke sawi ke o fo ke sawi ke ulanga e ke le foi anga i me o ke ngo fo mau ia la ngi e fa mo me ke ola ku ia ke ia e ke le ola ia ke ia ki di nga vai e aki di nga vai ia au le tali sa ole na mo tatou wo ia Yesu ave iu tatou fa fitauli ave iu tatou faingata ave ia iu tatou mana onga ia manisio vainga lo e mo mia ile nei vai tau o soifuanga o tatou ia ile pepesi mai male telo faingata ia male telo me o fa penan fta ia i mai tatou ia matau awai ina fa le ton wai le tatu savalinga ia mai e alu ese mai ai ia Yesu ava pea wa e musu mai ma se si mea ngai ke mafuka iai ai uangi e musu mai le mlo mafutanga mai Yesu lango mafutanga fa le nganga ma mafutanga fa le kalesi e ia ona fa fitauli ioi e iei whaafita au le fta i maso se kalesia e o mai le teimi le nei o ala whaafita au lina e mawhaiona e alu ese mai ai ia e le mawhaiona e alu ese mai ma le lua vama le atua tulanga le nao le neiso i fuanga o tato iai ia ma le tautua a le sunga le whaafenga inga pasta ta vita le vuka ia va lua ma pasta ropati utumapu o le pa au mai le tato por kalame ia ono nisio tu no ape ona yai faftaila na au na ia ile fantasi mai le tato por kalam e ula fo ile mau le leile malosio lana au na ia ai faftaila tu lo mau pea ia le malosio fa pena ona fatau nu ina pe le tato por kalam e maise ia lona mala awina pe ona ia le folo folaina la fiong pa ia le tua ia ho atu ia pa ia tu i lo loto malo nganga le nei fiafi pui mala vea ia awanga lofo le tatu tamau i le langi i le tue tali watu ala na au ia i mota malao ia fa pena foi ia ma lolonga o le nei foi vanga o le fiafi ina ua te lus fulu minute o na talo leo leitu la se fulu. Oh,
Si whanga mātango whia nā te mai tai a mantale nā sua manisi nā whatunga peo na yei tātou le ne wangala whiawhi. Ia, ma wha loa tuai a Joseph Malcolm le ngata fo lea penise ta vili wha taile whata si mai. Ia, ulo whatu fo i a whata lavatai. Le maua mai le tātou porkalame ma lolo se fu maruia li ua tawala. Ia, ma ila to umalawa pe o na maua mai le tautua Radio Samoa se fululima Eva tolu a mo le nei a whiawhi. Chei lilo vai lua whatalo whatu Violet lua malo fuimono. Ia, mai lanto uma pio na maua mai le tātou tautua a tapana saito finga ma loro sei fua manuia. Cecilia fuimono. Ia, mai lanto uma lava pio na maua mai le tātou porkalame ile nei a whiawhi. Ia, o manatu o le taulunga nao le tātou tautua le uto sifuru minuto na tālo sifuru. Moli atu le whaptai tele le whata simai ma le talieino le tautua. Ile nei foi a fiafi male Radio Samoa Fulima Eva tolu amo. Manuia tele malo longa le tātou atinu. Manuia foi le alu suai fe amunga luenga ile aso ataya. O whirai tātou le aso froile ile alofa meranga le leo le atua. Sau si whanua seu whasoi foi a. Le taimi lea to see by ole aniva. O no fo ilunga fa solo uma fofonga. Le tama futana bemoni watafea ile basa. Mai maupe anai lo mai o lo nei polonga. A ole ala upele o te ona sai I tinga ole ala fa. E ansia na ele ta mai ai se mai